nivyo hari International du Burundi izoba mu ntara ya Ngozi kuri uyu wa gatandatu no kuwa Mungu, iregereje ahubwo harageze rero. Dusa n'abahejeje kwitegura, ejo tuzokwakira uzoba aje kuraba yuko dukwije ivyangombwa kugira tuzokwakire ihiganwa rya Afrika ngaha mu Burundi mu mwaka uza. Rero ku munsi wa kane abateguriza inkino benshi bazoca baduga Ingozi kugira babe baraheraheza ivyo aho iyo miduga izoca. Ikindi nashaka kubamenyesha nuko muri iri higanwa twaronse imiduga igera kuri 15. Hariho abavuye aho mu gihugu kibanyi cy'u Rwanda. Hanyuma ikindi nuko abo bose bazokora bimwe twita controle technique guhera ku munsi wa gatanu, hanyuma ku munsi wa kane bakazogira bimwe twita reconnaissance. Ni bimwe vy'uko bagenda tubaha ibitabo biba twarashizemo aho bazoza baraca, nabo bakaca bagenda kugira bimenyereze barabe ayo mabarabara azocamwo, kugira ku munsi wa gatandatu no kuwa Mungu bahiganwe bazi aho bazoca, bazi n'imitego yoba iri mu nzira aho bazoca. Akamo nashaka gutera abakunda uyu mukino nuko boza bakitaba. Nukuri ayo mahiganwa azobabereye ijisho, kandi ico twama dusaba nuko bokurikiza amategeko baba bahawe n'abantu abajeje gutegura izo nkino. Hariho ahantu twabateguriye abazoza kuraba iyo hari abifuza kuza kurorera. Hari ahantu twabateguriye bazoja kurabira, hazoba hariho ibinyobwa ikivyo gufungura. Aho hantu rero mu kuhashika baje bava kuri centre Ingozi bazofata ibarabara rija Igitega, ni ibarabara rya 15. Bageze nko ku birometero 6 n'igice bazoca bakata iburyo. Hazoba hariho n'ivyapa vyerekana iyo bazoja. Aho rero bamaze gukata iburyo bazogenda hafi nk'ikirometero n'inusu bace bashikira aho barabira. Iryo barabara rero ry'aho barabira rizoguma ryuguruye umwanya wose. Hama nk'uko mubizi twabivuze, ku munsi wa gatandatu hari higanwa rizoba mw'ijoro. No kuvuga yuko aho hantu bazoharabira gushika hafi isaha 3 z'ijoro. Hama ku munsi wa Mungu rero naho ariho ayo mahiganwa azorangira. Munsi wa Mungu tuzokorera mu Vyerwa guhera isaha 5 z'agatondo gushika hafi saa 8:30. Niho rero iryo higanwa rizoca rirangira bwite. Rizorangira hafi isaha 9 canke saa 8:30 ku munsi wa Mungu. Ikindi nashaka kubamenyesha nuko dushaka gushimira bimwe bivuye ku mutima abantu badufashije, amasosiyete yadufashije, eka no gushimira mwebwe abamenyesha makuru mwama mudahengeshanya kumenyesha umukino wacu abantu bawukunda. Rero turabashimiye. Isango n'Ingozi ku munsi wa gatandatu no kuwa Mungu murahishikira mwirabire abo badereva ngene batwara imiduga, kandi turabijeje yuko ayo mahiganwa azogenda neza, kandi turabijeje nuko mu mwaka uza muzobona ibirushirizaho aho tuzokwakira ihiganwa rya Afrika ngaha mu gihugu cacu inyuma y'imyaka ishika kuri 30 tutaryakira.